aus ja eestimaine. Me mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. See tegelikult kõik on hästi lihtne. Sa tõmbad enda läbi Namaste Food, lööd sinna oma kalorid sisse, kui sa oled selle nutikeele poisi või ära sünkinud, siis ta pakub sinu kehale vastu. Rimis on kõik palju lihtsam. Jälgi toitumisnõustaja tähisega hinnasilte. Isegi papa Karla saab aru. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. Tere õhtust, head jalgpallisõbrad, lühikese aja jooksul juba teist korda. Me teid Narvas Kreenholmi staadionil vastu võtame. Oma soccernet.ee ülekannetega oleme siia jõudnud, siis nelja päeva jooksul juba tõesti teist korda, kui Narva Trans mängis siin viimati Leegioniga ja võideti 2-0, siis me mängisime veel Premium liigat. Nüüd me alustame aga uut Evald Tipneri karikavõistluste hooaega, mis Narva Transi jaoks alles sel samal kuul juuli alguses karikafinaaliga läbi sai. Nüüd siis tunamulune karikafinalist, karikavõitja ja selle aastal karikavõistlustel teiseks tulnud Narva Trans võtab vastu Paide linnameeskonna, kolmanda meeskonna. Ja ei tasu absoluutselt sellest kolmandast tiitlist end heidutada lasta, sellepärast, et see Paide kolm on ikkagi mängumeeste punt. Kamba peale koos sadu ja sadu veemliga kohtumisi. Ja enam ei ole me siin mehed tippe altpallurid. Oma lõpuks teist liigat kiigutavad, aga kahel viimasel aastal on siis teine liiga kinni pantud. Siin näeme Karl Tuvariku, kahtlemata Paide linnameeskonna suur legend, ka meistriliiga päevilt. Täna siis tema Paide linnameeskonna kolmanda võistkonna kapteniks on. Aga tõesti, ei ole see mingisugune nalja kohtumine, siin tuleb kindlasti täiesti tõsine andmine, see sama Paide kolm ju eelmisel hooajal isegi Nõmme Kalju vastu suutis mängu lisa ajale viia, alles siis toonadese valitsev Eesti meistri käest ikkagi kaotus vastu võtta tuli ja siis ka jäidi lõpuks väljakule kümnekesi, aga vaatame siis üle, millised mehed peatreener Rauno Kööp täna Paide kolmes platsile saatmas on. Väravas number 1 Raiko Mets, neljane kaitseliin alates vasakult. Timo Lomp 23, Markus Mats Lelsaar number 5, number 3 Karl Tubarik juba nähtud mees ja number 4 parem kaitses Andre Mägi. Kolmene poolkaitsjate trio. Alumine mees Ervin Kõll, number 21. Tema ees Erik Reinso, number 10 ja number 12 Martin Ustaal. Vasakul äärel meeskonna suurim väravakütt Sander Rõivassepp, number 14. Paremal käärel René Puhke, number 16 ning eesrünnakul Rauno Rikberg, number 9 on
ja kodumeeskond Narva Trans ka väravas väga, väga kõva meeskonna täna siis Oleg Kurotškin ja Maksim Gruznov platsile saatnud väravas number 88 Aleksei Matrossov Neljane kaitseliin alates vasakult, number 4 Aleksandr Ivanjušin, number 11 Maksim Tšerezov, number 12 Ofosua Piah ja parem kaitses Martin Käos, number 23 pool kaitses, number 13 Nikita Mihailov ja number 19 Iirja. Vasakul äärel number 7 Nurlan Novruusov, paremal number 18 Roman Sobchenko ning eesrünnakul siin Edo Tšofri ja Aleksandr Zakarljuka ning see kohtumine on alanuks kuulutatud Paide. Üsnagi traditsioonilises vormis ründab siis paremat vasakule ja vasakult paremale vastupidi ründab Narva Trans vähemalt sama traditsioonilises vormis on. Ja Paide esindusmeeskonnaga Transil aastate jooksul on ikka kõvasti müramist olnud Premium liigas usutavasti ka. Usutavasti ka kolmanda meeskonnaga täna midagi lihtsalt olema ei saa, aga tõesti arvestades, mis meeskonna täna Kurotškin platsile saatnud on, siis tõenäoliselt ikkagi neile selge favoriidi koorma asetada õlgadele võime. Aleksandr Ivanjušin sai esimest korda auti visata. On tema nüüd endale omasemal vasak kaitsepositsioonil tagasi. Pärast seda, kui nädala vahetusel Leegani vastu sai ta tegutseda parema ääre ründajana lausa. Rikberg võtab siin pika palli maha, aga Iirja vastu natukene väikseks jäi, aga see ei ole mitte midagi hullu. Ja Pia siin kavalalt Rikbergi vastu natukene mehe positsioonist välja või tasakorust välja viib. Kehab ettega. Ja siin Paide päris kõrgelt kohe paneb narvameestele surve peale. Aga suuremate probleemid, et Transel palli siis väravahe kaudu paremalt äärelt vasakule viia saab. Ja Paide meeskond oluliselt puhanum on. Kui sellest Leegani kohtumisest Transleegan mängust oleme juba rääkinud, siis Paide kolmanda viimane kohtumine pärineb lausa 9. juulist, kui jalgpalli haiglat liigas 7-0 loputati. Seal siis jalgpalli haigla värava suul seisis kindlasti teada tuntud jalgpallisõber Brandon Baimal, kes 7 korda nende võrgust palli noppima pidi. Siin esimest korda Matrossov ka tööle pannakse. Kaks väravat selles kohtumises lõi siis nii Chris Lee, Rauno Rikberg kui ka Marek Tiik. Rein Soo siin paneb kõvasti keha Zakarljukale. Zakarljuka ei ole üldse seal olukorraga rahul. Rõivas Sepp, Rein Soo vasakul äärel. Ja Zakarljuka ajavandust käos seal teeb oma kaaslasest natukene tagasi, aga Paidele esimene nurgalöök tuleb. Seda läheb andma Martin Ustaal, mees, kes siis väikse karika finaalis eelmise loo ajal samamoodi soccernet.ee telemängus tõesti hiilgava karistuslöögiga maha sain. Standard olukordade jalg on tal väga hea. Seda me mäletame ka kõrgliiga päevilt. Aga ei ole see aastatega tuhmuma hakanud. Ja siin esimest korda peab tõsisemalt sekkuma ka mängu kohtunik. Jagnar Jakobson, kes kutsub enda juurde Karl Tubariku ja on seal transi poolelt Aleksandr Ivanjušin. Piah ka midagi seal ütlema läheb lohutab Tubariku natukene. Ja Jagnar Jakobson siis mängu veakohtunik abistavad teda Lauri Salei, Raul Kaivo ja neljas kohtunik Andres Jahima on. Aga proovime uuesti. Ustaal tõstab palli taha posti Rõivassepa suunas. Ja läkski Rõivassepast endast palju välja ka. Iirja. Apia. Zakarljuka, esimesed 3-4 minutit on küll olnud tegelikult mäng selgelt Narva Transi värava väljaku poolel. Nüüd esimest korda Tšofri rünnakul üles leitakse ja oi kui ohtlikult see praegu nüüd tuli. Väravaht oli ka täiesti kindel Raiko Mets, siis et see pall tuleb selt senderdusena väravest läbi. Astus ta esimesest postist minema, aga just sinna kuidagi Tšofri usutavasti ikkagi mitte meelega. Palli saatis ja lõpuks lõpeb kõik nii, et Transil nurgalöök on ja Zakarljuka seda toimetama läheb. Tšofri, Iirja, Piaht, triot me jälgima peame.
rivastab natukene palli kaugemale saab. Mihailov. Irje. Libiseb siin nüüd Tšerezov ja ongi kohe Paide mehed jaol. Rikberg juba on valmis vasakule ääres spurtima. Kõll otsibki Rikbergile söötu jalga, aga... Otsibki söötu jalga, aga näeme siin kohe uuesti ka. Seda, kuidas Tšerezov lihtsalt libiseb. Täiesti süütus olukorras, aga tugi jalga alt ära läheb, kukub pikali. Aga Paide mehed ei suutnud seda kontravõimalust ära kasutada. Käos. Sobchenko. Ja tehniline praak. Transimeeste poole pealt jälle. Paide peatreener ütles praegu oma meestele väljakule, et see ei ole pressing, mis teil vastas on. Ehk siis Trans ei suru kõrgelt. Ja Joffri nüüd on üks ühele ja viib juhtima kuuendal minutil Paide kolmanda meeskonna vastu Narva Transi Chinedu Joffri mees, kes just pikendas oma juulikuu lõpuni. Kehtivad laenulepingud ka aasta lõpuni. Ehk see mees jääb siia pikemaks ja see mees on tõesti hoo ülesse saanud ja... Ja tõestab seda ka nüüd siin karika esimeses vängus kohe. Äsja saistas Leegani vastu. Ja proovib vasakaitse Timo Lomp peaga seda pikka läbisöötu vahelt võtta. Ei õnnestu. Joffri pääseb siin jooksma Lelsaare vastu. Ja metsa alt pall võrku läheb. No loodame küll, et nüüd see... Favoriidi kiire avavärav siin meie mängust põnevust ära ei võta. Paide kolm suudaks ikkagi vastu reageerida ka. Mängisid südilt, aga üks hea läbisööt ja Joffri kvaliteet ja juba kuuendal minutil oma tahtmine saadakse. Potentsiaalselt see kahtlemata oli üks karikavõistluste esimese ringi selliseid... Üllatavamaid üllatus tulemusele kõige potentsiaalsemaid mänge, kus Paide kolm võiks suur favoriiti näpistada. Aga ühe sellise oleme täna juba tegelikult saanud ka. Kes pole karika tulemustega kursis, siis üks rahvaliiga meeskond, nimeks Tiim Helm, sai jagu esiliiga B-liider meeskonnast, Tallinna Kale U21-st. 2-1. Esimesel poolel kõik väravad seal ära löödi ja... Ja teisel ei suutnudki Kalevi mehed vastata. Oodame, et Paide ka sinna midagi vastu suudab pakkuda Transile. Ivan Jušin vasakule ääred pikalt purjetab. Ja jääbki pallist ilma seal Andre Mägi vastu ja Jakobson fikseerib siin. Väikse vea ka. Transile. Ja seal jalgadesse tuleb nüüd Reinso Iirjele. Iirje on valudes maas. Jakobson, kas läheb tasku kallale või mitte? Kutsub Reinso küll enda juurde jutule, aga transimehed näitavad, et on vaja karstibrigaad väljakule siin Iirjat putitama. Ei oleks täna probleem võtta kindlasti välja Iirje. Talle natukene puhkust anda, aga Reinso tundub, et pääseb siin kollasest kaardist. Pikem jutuajamine. Transi pink on täna täiesti korralik. Ei ole seal küll Andreas Vaiklat varuväravahti, kes enniselt vigastusega hädas on, aga... Aga väljakumängijate valik täiesti muljet avaldab. Korralik. Premiumiga meeskonna vahetusmeeste pink. Vaatame. Näeme siin publikutega, vaatame ka
saab mängu jätkata või mitte siin veel Joffri värav korduses. Irja lonkab omal jalal väljaku kõrval, aga kuivõrd transi treenerik kedagi sooja tegema ei saada, siis usutavasti saab ta mängu jätkata. Joffri siin koolitab veel Paide mehi. 4-5 Paide mehe vastu leiab paremal äärel Sobtšenk ülesse. Tõste taha posti Novruusovi suunas. Sobtšenkul natukene pikaks läheb, aga Chinedu Joffri jällegi enda väga kõrget kvaliteeti tõestab. Rõivassep nüüd saab Paide palli Narva poole peale pidama. Kõll kõvasti on tal Mihailov kukil. Tubarik paneb taga söödu käima. Ja näeme ka, et Iirja tagasi väljakul. Palli puutud endiselt korralikud. Samm suhteliselt okei, erilist lonkamist ei tähelda. Jätkab mängu, Ivan Jushin tõstab. Aseb siin kaitse läbi, Sobtšenko. Oligi vist peale lõgine mõeldud, hästi terava nurga alt, aga võrku üles ei leia. Tõesti umbes meeter otsa joonest ja Sobtšenko läheb siin vajutama. Rõivassep on suur mees õhus võimas. Aru saadav ka, kust jalaga mäng ka ju, ta oli väga tip top. Aru saadav, kust nüüd selle hooaja suurima väravakütti, liiga meeskonna suurima väravakütti tavamused tulevad. Keosi, pikk püst sööt ette kõrge kaarega. Ikka Keoti lendas. Rõivassepe käos siin võitlevad. Paide mehed on väga enesekindlad praegu, et see pall oleks pidanud minema või tulema siis nende poolt vaadates neile tagasi, sest transimängija oli nende arvates viimane puutuja, aga seda ei olnud. Kohtunike arvates Zakar Ljuka otsis Sobtšenkot, aga saab palli endale tagasi. Ima Mihailov lükkab vasakule äärele, kus on Novruusov. Novruusov kongsutab siin, murrab kaisti sisse, Novruusov endiselt palliga on, aga tõstab sinna värava ette, kus on küll karistusalas 3-4 transimeest veel, aga just selle koha peal ei olnud mitte kedagi. Mihailov, Novruusov, vasakult äärelt uuesti, Andre Mägi vastu tegema hakkab. Ja ära ei tee. Väga kiirelt saab trans praegu palli tagasi Sobtšenko. Kõrval Zakar Ljuka on, aga seal Paide kaitsed kamba peale. Iirje. Jälle vasakult äärelt. See kord ei ole Novruusov, vaid Ivan Jushin seal. Novruusov ka olemas, aga... Aga Ivan Jushin pare toob tagant läbi. Zakar Ljuka käose kaudu nüüd. Sobtšenko ja väga palju antakse talle ruumi siin senderduseks. Aga tundub, et võiski anda. Ja Rõivassep siin mängib Sobtšenko üle. Siin on kindlad. Jällegi Paide mängumehed, et käosel oli käsi, aga vaatame, kas näeme paremini.
Ei, see kaamera nurk jäi natukene hiljaks. Rõivastab, käevastel kõvasti seljas on. Ustaal, rõivastab vasakul järel ja kas on sendardamise koht? Ei, käeos on hästi vahel. Ja küll jaut Narva Transile. Joffrey. Nüüd küll vist pall vastu kätt läks, aga juhu siis ei olnud põhjust vilistada. Rõivassepp jälle käose vastu. Ja kavalat Ustaal tahab siin läbi pugeda. Iirja ja käose vahelt. Ja käos mängib nii targalt, et ohtlikus olukorras suudab palli rahulikult lükata Ustaali jalast välja. Joffrey tuleb alla vastu, aitab rünnakut üles ehitada. Äos. Sobchenko. Selline üsnagi lahtine mäng on olnud mitte küll palju võimalusi, aga õnneks lasevad mõlemad meeskonnad suhteliselt kõrgele vastastel tulla, mis ei tähenda sellist igavat keskvälja tampimist. Ta on ikkagi oluliselt toredam vaadata praegu ka siin Trans. Rahulikult saab palli vallata Paide kastis ja selle vahetus läheduses. No, Ruusov, Zakarliuka, käos on paremal olemas, tuleb siia ka sööt. Taha Poistinov, Ruusov ei olnud vist valmis selleks, et Tubarik ei saagi seal pallile mitte midagi vahele. Siin kaks kõnealust mängijat ühes pildis on. Ja publikud ka päris mõnusalt ikkagi tulnud siia teisipäeva õhtul vaatama. Suhteliselt mitte kõige kuumemat jalgpallikohtumist kindlasti, aga me räägime ikkagi mitmesajast inimesest siin, ma usun. Abia. Ilmselt ka peatvaatajad vaatasid kodus alt koosseisu ära, et aha, Trans võtab asja tõsiselt, panevad põhimehed sisse, et võib vaatama minna küll ja jalgpallimäng tulemas. Ja seda on kahtlemata Sobchenko. Iirje. Mihailov. Kaval diagonaal oli sinna krutimas täpselt. Novruusovi suunas, aga kaitse vahel. Ette Rikbergi suunas nüüd. Kreeka, tule alla poole! Paide laseb seal. Mihailov veel rahulikult palliga chillida. Ei. Pane survet peale ja siit umbes kuskil 30-40 meetrit enda väravast. Hakkavad natukene tõsisemalt neid transimehi jälgima, aga ei tule hästi välja see Sobchenko. Tubarik värava ees selle teravad senderduse teekonna peatab. Aga ikkagi lihtsalt käib transil need asjad, kui nad soovivad. Ja siin näeme seda Ivanjušini viga korduses. Tundub, et mängijad ise ka saavad aru, et kuidagi pahasti lekib Paidel see asi. Arutavad siin treeneriga põrgatavad ideid, et kuidas kõige paremini Transi rünnakute vastu tegutseda. Zakarliuka, jälle Sobchenkol paremal äärel ruumi on. Saab lombist mööda, Sobchenko läheb vasakuga löögile, aga ei saa jõudu taha löögile. Selle võtab mets rahulikult ära.
igasel puhke kaudu. Vaide paremal äärel tõuseb. Hästi nüüd Rikberg keerab ja teenibki Vaidele nurga löögi, kuigi Ivan Jušin sellega nõus ei ole, aga Rikberg kahe transi mehe vastu suurepäraselt ennast ära pöörab seal. Teeb Ivan Jušiniga natuke nalja ka ja Vaidel taas võimalik nurga löögist Martin Ustali kaudu. Viigi väravat otsida. Matrossov seni midagi erilist pole pidanud tegema küll, aga nüüd on pall postis. Vaide rünnak jätkub. Kas tekib siin Rõivassepale löögikoht ka? Ei teki. Ja nüüd omakorda võib Transile kontra tulla. Ei, ka seda ei tule. Ja veel kord Paide ootlik on. Tõste taha posti tuleb. Ustal ei suuda seda peatada. Andre Mägi söödu autoriks siin oli, aga kas oli Rene Puhke, kes siin esimesse posti? Jah, Puhke peale tuleb see ja posti raksatab see. Puhke lähi löök nurga löögist väga kavalas lahti mängitud. No, võibolla muidugi kui oleks raami läinud, siis oli Matrossovi käed ka seal kohe olemas, aga Vaide tõi siia mängu kõvasti elu praegu. Vaide viigi värav oleks kindlasti sellisele neutraalsele jalgpallisõbrale väga, väga, väga hea ja selle mängu suhtes kindlasti tervislik. Sobchenko. Valugrimasse seal maas teeb. Kas sai sellele kohale löögi pihta praegu? Ja tundub küll. Kõll natukene pikalt siin ringi vaatama jäi, aga viimasel hetkel suutis palli ära sööta. Saka. Novruusov. Aga väravaht Raiko Mets seda olukorda kontrollis. Rõivassepp, Ustal. Sobchenko paneb pika söödu jälle sinna paremal äärele Tšohvri peale. Tšohvri hakkab nüüd üleasseid tegema. Tagasi Sobchenkole. Sakar Ljuka küsib söötu kastis paremal äärele uuesti, kus on käos. Näitas Sobchenko, et lõika sinna nurka käos. Mihailovil puude veidikene pikaks läks. Nüüd Rikberg on valmis startima, aga ei... Nüüd oli juba suluseisus, ei saanud selle palli peale minna. Kui oleks sööt õigel hetkel sinna liikunud, siis oleks võinud ohtlik olla küll. Ja diagonaal paremal äärele. Sobchenko on väga palju meil selles mängus paremal äärel tegema saanud hakata. Nüüd läheb pikalt endiselt läheb ja ikka veel Sobchenko läheb. Vaadake, milline sinine rivi siin ta selja taha järjest jäi. Neljast viiest mehest vist astus niimoodi mööda. Käos. Sakar Ljukale sinna taskus see otsa joone peale. Söötu mõtles, aga optimistlik lahendus ja see kord ei toonud tulu ka. Paide treener jälle ütles praegu siin, et alustame tagant rahulikult. See, mis Tšohvri teeb, see ei ole pressing. Ehk siis ei ole ilm tingimata vaja pikka peksta ette.
saab ka lühikese sööduga tagant tulema hakata. Lomp. Rikberg. Hoiab palli Paidel. Kõll. Ikka pall väljakul on. Vasakul ärev, nüüd on rõivas seppal palju ruumi, kas siit läheb ka löögile mees. Vasakuga tsenderdab sinna Rikbergi suunas, Rikberg toob palli tagasi väljaku peale. Puhke, oht on endiselt üleval. Mägi, puhke veel. Ustaal. Rõivas seppal heiab üles Ustaal selle täpse diagonaaliga, aga rõivas seppal natukene. Palli kõige paremini kontrolli alla ei tule ja nüüd saab mees alles püsti, käus juba poole väljaku peal. Mihailov vahelduses ka vasakut äärt, mängu jälle kaasab natukene. Ja võtab siin Jakobson olukorra tagasi, kuidas Novruusov seal Audi ääres väikse kõksu vastu mägi kanda pani. Ja nüüd natukene aale arvestus Ivanjušinilt, Rikberg saab palli kaasa ka, aga Pia tuleb kiire rongiga siit tagant ja lapib olukorra. See on see, miks saab Pia siit nii kõrgelt hinnatakse Premium liigas. Kahtlemata üks liiga kvaliteetsemaid keskkaitsjaid ta on. Oli hea võimalus Rikbergile siin tekkimas, aga põhimõtteliselt enne kui üldse ootlikuks asi saada võis. Oli Api selle asja juba ära päästnud ka. Mihailov suudab palli säilitada seal kõlli vastu, tundub nii. Jälle siin sõnelemiseks läheb, Novruusov arvab, et tema vastu tehti viga, aga kohtunik vilet ei anna küll, aga nüüd siin Sakar Ljuka vastu seda teeb. Ja teenijaks siis Martin Ustaal. Jälle tundub, et siin ikka neid standardid tõsiselt võetakse. Paide poole pealt Ustaal taas vea autor ise. Palli taha posti sinna, vabandust mitte taha posti, vaid suhteliselt ikka pigem ette posti. Andise nüüd siin Matrossov ei siin kõvasti. Kahem Paide mehe vastu vahele kinni. Natuke siin vaatasin, et ta hakkab üppe liigast sätima, aga... Aga vist ikka lihtsalt pani sääre kaitsma natukene paremini. Ei saanud õnneks eriti haiget Matrossov. Väravahi vigastus tõesti oleks Paideks põhimõtteliselt halvim võimalik senaarium, aga nüüd ootlik tagasi sööd. Vasakult äärelt vist Ivanjušinilt Rikberg oli valmis küll, aga Matrossov siin ei võtnud riske, pani ikka väga sirgjoonelise pommi otsa tribüünile. Siin vaatame nüüd. Matrossov tahab minema hakata. Tubarik võiks see kõksu selga lükkab ja aga Paide rünnak jätkub. Kõll. Rikberg lükkab peaga edasi. Matrossov tuleb jälle väravast hästi välja. Avab üli kiirelt. Sobtšenkole. Eksivad Paide mehed ise enda väljaku poolel sööduga. Joffri läheb siit vasakuga lööma ka, aga Tubariku jalg on ees. Novruusov kõvasti võitleb Mägi vastu ja läheb ka löögile pall taas Novruusovile. Nüüd Joffri nii ei ulatunud see pall. Õige pea pool tundi mängitud. Kui see kiire avavärav
mõneks ajaks Paide meestele luu kurku lõi, siis viimased 10 minutit on juba enam vähem okeid olnud. Hailov tõstab Sobtšenkole, Sobtšenkult hirmus kõrge tsenderdus, väga ootamatult jõuab vist Joffrile see tamane välja. Kuidagi põlvega seal proovin palli maha võtta, see ebanestub. Reinso säilitas palli. Palli Paidele puhke. Rikberg on nüüd praegu paremale äärele sattunud või liikunud. Nüüd siin juhuslikku midagi ei ole. Sobtšenko. Käos on ka kaasas, aga... Üksteise mõismisest praegu jääb vajaka, Sobtšenko üsnagi pettunud. Sobtšenko on kahtlemata üks neid mehi, kes selle aastal ennast taas leidnud on Reemu liigas. Nõmme Kalju periood. Ma usun, võime üksmeelselt pigem selle ebaõnnestunuks lugeda Sobtšenkol. Aga nüüd on ta Narvas, nüüd teda seal usaldatakse, tundub ise ka mees ilmselgelt rahul. Vaatame, mis ta selles olukorras ära teeb. Väga rahulikult suhtus Paide kaitseliin olukorda. Iirja viib Ivan Jussinile, see kord vasakule. Mihailov läheb löögile ka, aga mitu meetrit see ikkagi mööda veerab. Mõlemad pooled praegu kõva taktikaline ideede vahetamine käis siin. Apia oli transi meestest kõige sõnakam. Ja Paide mehed ka siin kõvasti arutasid midagi. Tubarik otsa auti, selle palli paneb. Praegu veel palju põnevaid karikamänge toimumas on, näiteks Nõmme Kalju pole. Rummu Tünava vastu veel suutnud juhtima minna koduplatsil see mäng. Tammeka näiteks 3-0, Tallinna FC Zenidi vastu juba ees. Meeskonna vastu, kus pallivad teist hulgas Kaarel Nurmsalu, Rima Hunt, Ingemar Teever, Tarmo Kink, kõik täna koosseisus ka. Käos, tagant läbi laseb rahulikult. Vahetuse panestub. Transimestel aga pall neile ikkagi jääb jälle Sobtšenko kaudu. Lomp tal vastas on. Hakkab sealt otsa joone kaudu minema, aga pall tundub, et ikkagi ei. Annab Jakobson vilet. Käis üle otsa joone ka. Tundus ka mulle nii, et õige otsus sai tehtud praegu. Ja Transifännipundi tuleviku lootus kindlasti see mees, noormees on siin. Ja tegelikult juba ka olevikus ju, selgelt tegusid teeb. Tubarik peaga, siit oli hea sööt isegi tulemas. Aga Tšerezov kontrollis olukorda. Thank you.
Ja praegu tundub, et hetkeline eetrivaikus oli tingitud sellest, et proovisin aru saada, mis, millest kohtunikud oma vahel räägivad ja selgelt paistab, et Lauri Salei vist on vigastatud. Lauri Salei on vigastatud, aga proovib ikkagi esimese poole ära mängida ja siin näeme Vaide treenerit, kes ütles neljandale kohtunikule, et tehke see vahetus ära, ta magab sulu seisme maha. Ja neljas kohtunik Andres Jahima ka juba siin liigutab vaikselt ennast ja võtabki dressi pealt ära, nii et varsti on meil selline harva nähtav vahetus aset leidmas kohtunike, abikohtunike omavaheline. Aga nii kaua jälgime siis mängu ka vahelduseks. Hästi jõuab pall nüüd Lombini siia vasakule äärele. Kontrollib palli. Senderdus Rikbergi suunas, aga Cherezov. Cherezov kindlalt sellel vahel on. Sobchenko. Mihailov. Ja läheb see löök selgelt üle. Siin abikohtuniku taas, kes tundub, et tehaksegi nüüd vahetus ära. Abikohtunik Lauri Salei tuleb neljandaks kohtunikuks ja Andres Jahima, siis senine neljas kohtunik läheb ise tema asemel külje joonele. Kinnitas kohtunik ise ka, et midagi hullu ei ole, aga lihtsalt ettevaatus abinõuna see vahetus ära tehti. Ja läheme nüüd edasi. Oluliselt kiirem vahetus kui mängijate puhul võib-olla. Harjunud oleme. Rõivasepp, kõll. Mihailov. Sakar Ljuka vasakult äärelt tuleb nüüd Ivan Jušin ja astub seal mitme mehe vahet läbi, see erav, mitte terav pall, aga selline ohtlik pall laha posti Sobchenko suunas, aga üle otsa joone see läks. Aru saadav ka, miks seda vahetust selgelt Paide pink rohkem tahtis seda ära kohtunike vahetustest tõesti. Olulised suluseisu olukorrad olid just ju nende värava lähistel. Transis ja niivõrd ei oleks morjendanud. Eelkõige ka sellepärast, et muidugi meeskond on eduseisus. Nende jaoks niigi kõik päris soodne praegu on. Sakar Ljuka eemalt tulistab. Mets püüab. Piasi võtab üsnagi julgelt, aga enesekindlalt ja kokku võttes õigesti rinnaga palli endale omaks. Mihailov, käos. Timo Lombi tagumiste põskedega siin korraks. Transimies seina mängis, palli jääb neile. Iirje tõstab aga tubarikul jala peale. Ustaal. Väga rahulikult võttis suutus sellesse olukorda Martin Ustaal. Novruusov vasakul võtab palli omale. Rikberg. Rõivasepp ja kas suudab sinna Rikbergile jooksu peale kohe panna ka palli, aga ei.
Ja nüüd Joffrey siin on ootlik olukord tekimas. Võtab siin Tubariku vastu ette ja Tubarik hästi on vahel. Sobchenko. Mustaal siin oli väga vihane, et ei tulnud temale vasakule järele söötu, aga puhke. Hästi saab minema ja nüüd Rikberg Apiahi vastu hoiab palli, kukutatakse ka, aga mängib Apiah koos Tšerezoviga seal puhtalt ja väga hästi Rauno Rikbergi vastu. 40 minutit mängitud, 50 veel minna ja vaatamata kiirele avaväravale, meil on tegelikult endiselt põnev mäng. Joffrey väga kaugelt ja ka üsna kõrgelt üle. See jääb Paidele, see pall ikkagi Sobchenko stauti läheb. Lomp. Rõivas Seppali jala peale ja Rõivas Sepp siin koolitas korraks käost. Aga siis ikkagi pallist ilma jäi. Apia. Iire paneb siin ühe mehe pikali. Sakar Juka võib juba löögile minna ka, lähebki, aga ei tule selle välja. Joffrey ja tuleb teine. 42. minutil 10 sekundit pärast seda, kui Paide treener ergutas oma, siis et läheb ainult 5 minutit veel. Siis 5 sekundit peeti vastu, aga 10 enam mitte. Gineto Joffreyl ei ole palju vaja. Hea sööt. Rahulik pööramine ja pall paigutatud taha posti ära. Ja Trans on õnnelik kindlasti, et nad selle mehe endale hooaja lõpuni asja ära sidusid. Tubariku eest pääseb jooksu ja Tubariku jalge vahelt ka sinna taha posti see väga täpselt ära paigutatud on. Seis on 2-0, täpselt nii nagu staadionil välja hõigati ja nüüd väga suure tõenäosusega muidugi see tähendab juba ka seda, et Narva Trans endale tagab koha. Evald Tipneri karika võistluste 1.32 finaalis. See siis kõige esimene ring, ehk 1.64 on. Mustaal siin teeb Sobchenkole vea ja saab sest ise ka väga kiirelt aru. Väravest läbi. Paide mehed sealt selle välja saavad. Reinso saab jooksu. Rikberg vist arvab, et ta oli juba suluseisu liikunud ja hakanud palli peale minema. Võibolla poleks ka muidugi selle peale jõudnud. Jällegi siit paremalt ääret, kus Käos ja Sobchenko asju teevad. Käos, Joffrey. Siit kübaratrikki veel jahtima ei läinud mees. Mustaal. Murrab keskele nüüd Rikbergile. Aga Tšerezov väga hästi peaga vahel on. Selline loogiline rünnak ja saab ka Paide pingilt kiitus osaliseks see. Lomp peksib nüüd siin jämedalt, Sobchenko on juba kastis. Ei anna Joffreyl, annab Sakarjukale, Sakarjuka jätab ja Novruzov paneb väga hea koha pealt palli üle värava. No see oleks pidanud olema 3-0 ja
ja mäng tehtud, aga Novru Sov raiskab. Suurte ootustega mees Eestisse tuli, aga ei ole just päris neid ikkagi õigustanud. Eesti messiks on teda natukene palju nimetada. Sobchenko. Nüüd on Vruusovil üks võimalus veel palju võrgus, aga suluseis. Aga suluseis ja nüüd on küll vaide mehed õnnega koos, et see abikohtuniku vahetus ikkagi toimus. Andres Jahima jõudis positsioonile ja Lauri Salei näitab nüüd, et üks minut antakse esimesel poolele juurde. Ja on suluseis õige otsus. Sekundit veel, siin Paide ühe rünnak üles saab võtta, Ustaal. Ei räägi rõivassepa, aga praegu sama keelt Ustaal siin. Ajutavad käsi üksteise suunas. Ustaal on väga kuri praegu omade peale ikkagi. Millegi pärast oli seal üks vaba mees, keda poleks pidanud kindlasti olema, Sobchenko! Ei saa siin kolmandat poole lõpus ikkagi Trans kätte, kuigi seda väga aktiivselt jahitakse. Ja nüüd on esimene kolmveerand tund läbi ka. Narva Trans 2, Paide linna meeskond 3-0. Ja Trans kindlasti ühe jalaga vähemalt juba karikavõistluste teises ringis on. Aga mitte veel kahe jalaga, nii et ootame ja vaatame, mis teisel poolel saama hakkab, kuidas Paide 3 kaotus sisule reageerib. Puhkame natukene ka meie ja tuleme tagasi siis, kui teine poolega algamas on. Tunnen, kuidas iga järgnev südamelöök on eelmisele lähemal. Soontes torm läbi just kui raju meri. Jalad ei puuduta maad, kuid seisan kindlalt paigal. Ei ole muud kui see hetk. Siin ja praegu. See ongi see tunne, kui elus on maitset. Alekok Premium. Alkoholi vaba. Coolbet. Aus ja eestimaine. Me mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. See tegelikult kõik on hästi lihtne. Sa tõmmad enda läpi namaste food, lööd sinna oma kalorid sisse, kui sa oled selle nutikelle pulsi või ära sünkinud, siis ta pakub selle kehale vastu. Rimis on kõik palju lihtsam. Jälgi toitumisnõustaja tähisega hinnasilte. Isegi papa Karla saab aru. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav.
on maitset. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Rääkida Premium liiga parimatest mängijatest kerkib viimase aasta jooksul aina jõulisemalt esile üks nimi. FC Flora keskkaitsja Märten Kuusk. Liidri rolliga kaasnevat vastutust nautiv Kuusk on pärit läbinisti sportlikust perekonnast, mis tõttu varakult jalgpalli juurde jõudmine oli enam kui loogiline samm. Viie aastaselt see oli minu mäletamist mööda, et ja Nõmme Unitedis läksin kõigepealt siis. Enne seda vist mängisin nagu kortermaja taga nii-öelda seda hoovijalkat ka, et Pääskülas oli, siis oli hea sõpradega mängida ja noh, siis vanem vend on mul ka, siis tema järgi läksin Nõmme Unitedisse. Seal võibolla paar kuud olin ja siis leidsin sellise leitim nii-öelda mulle huvitav koht nagu Kotkas junior, et seal kuu aastaselt teist. Ja siis sealt avates ma tunnengi, noh, pürgime, kes meil on siin ja Ja näiteks Martin Mägi, Sören Kaldma oli meil seal pundis, et ega Sapinen algul sealt nagu hakkas see. Ja enda jant pihta. Alati umus vanaisa ja vanaema juures käisin, et siis ikkagi vanaisaga sai, emapoolse vanaisaga sai päris palju peaga harjutatud ja võibolla sellepärast ikka olengi keskaitse. Nii, oleme ka pildis tagasi. Tehnilistel põhjustel natukene see asi viibis teisel poolel, aga nüüd on kõik hästi. Millestki liiga olulisest me ilma ei jäänud vahepeal. Kaks tähelepanekut on. Esiteks Paide 3 tegi poole ära ühe vahetuse vasakkaitsja. Timo Lombi asemel tuli tema positsioonile sisse Johannes Kukepal. Ning teine ja ilmselt isegi oluliselt tähtsam uudis on see, et Roman Nesterovski aga šokolaadi. Transipingi peal ja kõik varumehed ja presiklubi president Burdakov ja treenerid ja kõik seal seda rõõmsalt teise poole alustuseks nosisid ja nüüd siis läheme mänguga edasi. Mitte midagi selles vallas esimese pooledest minutiga ülimalt ohtliku ei juhtunud. Joffril üks pool võimalus tekkimas oli, seda ta ära ei löönud erinevalt kahest olukorrast esimesel poolel. Ja mäng ka üsnagi sardane olnud on siin teise poole alguses ka, esimesel poole ajale. Paide 3 üritab vapralt, aga Trans natuke ikkagi füüsilisem ja kiirem ja teravam on. Mis on ka meeskondade treenitust ja kõike seda arvestada suhteliselt loogiline. Ja
siin nüüd midagi kindlasti oli, kas käsi või viga, lõpuks ikkagi fikseeriti Novruusovile viga, kuigi tema tahab saada ikkagi seda Paide mehe kätt. Vaatame, mida Martin Ustaal nüüd siis välja mõtleb. Esimesel poole häälda vähemalt ühe väga hea nurgalöögi pani. Mille järel siis Rene Puhkela posti lõi, aga vaatame, mida nüüd. Ustaal toob, aga Matrossov rahulikult väljas on, paneb palli kohe kaugemal ära siin. Kellel see pall lõpuks langeb? Langeb ikkagi Transile Mihailov. Võetakse maha Tubarik 49. Minutil esimese mängu esimese kollase kaardi teenib. Paide linnameeskonna kapten Karl Tubarik. See on üsnagi traditsiooniline kaitsja viga, kui vastane kontrasse pääsema hakkab. Käos, aga siin jälle natukene ei saanud üksteisest aru Joffriga. Transi parem kaitsja. Transi ultrat ka eetris teie ees. Jakobson kutsub nüüd Tubariku enda juurde, kas siin mees, kes just sai kollase kaardi, sai nüüd viimas hoiatuse. Neljas kohtunik Lauri Salein räägib nüüd seal Rauno Kööbiga natukene pikemalt selle sama teemal. Aga meie läheme edasi. Mihailov veemalt löögile läheb. Ja rikosettide kaudu, mis tundus olevat isegi neid mitu, mitte ainult üks, läheb see nurga löögiks. Aleksandr Sakarljuka nurgalööki Anma läheb väga, väga, väga kõrgele, aga tundub, et äkki seegi oli plaanipärane. Savchenko sellel pea taha sai. Ustaal, Mihailov. Sakarljuka ei hoidnud palli väljaku peal. Uudiseid väljaku kõrvalt ka, need Paide otsadane taga sooja tegevad transimehed saavad nüüd kõik vestid endale selga, sellepärast, et muidu on asi natukene liiga segane, kui sama koha pealt nurga lööki toimetatakse. Näete nüüd juba seal vestidega poisid, Savenkov ja kes seal kõik on. Savenkovi ja Plotnikovi vahe ja tegutsemine oli küll üsnagi selle ilmega, et need mehed tulevad varsti sisse. Praegu Savenkov teebki seal teist hulgas sooja, aga Plotnikov istub pingi peale, sööb šokolaadi. Ivan Jušin ja leiabki mägi kõrvalt Audi kasti Novruusovi ülesse. Sakarljuka.
Jaos. Ja peaks tulema veel üks nurgalöök. Narva Transile. Ja sealt poolt ka siis Sakar Ljuka nurgalööki andmas on. Huvitav lahendus Transi poole pealt saata keskkaitse küll ette, aga mitte kasti, vaid Maksim Cerezo on see mees, kes kasti tagant teise palli endale üles nopib ja nüüd. Cerezo oli siin isegi asju tegemas paremal äärel. Ruusov. Irje, Ivan Jušin ja Ruusov küsib endale sinna söötu. Kaitseliini selja taha seda ei saa. Joffri tuli hästi. Sealt enda tipuründaja koha pealt madalamale sai söödu ka, tahtis seda väga peenelt, niimoodi ühe puutega kohe pehme puutega sõbrale lükata, aga puudet kui sellist lõpuks ei tulnudki, lõi pallist mööda. Puhke! Ei hakka siin kiiret auti ikkagi viskama. Andre Mägi nüüd väga pikalt siin vaatab ringi, kuhu see palli lõpuks anda. Ja ei saagi Ruusovist mehed jagu. Mihailov, Ruusov. Nüüd on ruumi Transil. Sakar Ljuka. Mihailov on kastis ja Mägi paneb õigel hetkel jala seal vahele. Peab Narva Trans piirduma nurga löögiga. Kas nüüd läheb siis Cerezo kasti ka või jääb ikka sinna karistusala joonele. Iirje ka, aga suur ja võimas mees on, aga ei hakka kasti minema selleks puhuks. Sobchenko hoiab palli väljaku peal. Iirje küsib söötu, Sobchenko läheb senderdama, paneb Sakale teisele äärele, Saka. Ja Cerezov siin peaga lõi, aga keegi Paide meestest on rinnaga vahel. Cerezov uuesti, kas saab löögile? Ei, tagant läbi. Nüüd on Iirjel pommi kohta, aga ei lähe löögile, vaid paneb vale söödu. Paneb vale söödu ja pall jääb küll Transile, aga rünnaku tempo vaibub. Ja nüüd Joffri ja kübaratrikk. Ja kübaratrikk. Martin Kaose suurepärasest senderdusest. Cinedu Joffri. Ja mehed saavad nüüd platsil kokku ka. Hakkavad siin embama selle värava täistuseks. Aga tõesti oli ka näha, kuidas Kaos konkreetselt valis endale sihtmärgi välja. Arvutas ära palju jõudu, palju taha peab panema, et palju õigesse kohta saata. Ja Joffri tänulikult paneb selle palli ristnurka ka. Läbi Metsa kätte. Metsa, vabandust, siin käosel nii palju on aega vaadata ringi. Ja ülimalt täpne senderdus sinna Joffrile, kes ka natukene valvet ajanud oli. Kolm null ja mäng on kindlasti tehtud. Arseni Kovalchuk, Transi poole pealt õpetas soojandus, ilmselt varsti sisse tuleb, aga Transin jahib juba neljandat ja Joffri jahib juba neljandat ja Joffri ei saa endale palli hästi löögiks ette mängitud. Nii, ja kas nüüd on juba kohtunikul käsi taskust kaardi välja haaranud, Karl Tubarik on seal ees olemas, aga
mitte ikkagi tuvarik seda kaarti tundub ei saanud, vaid kas Erik Reinso oli kaardi teeninud mees kõige pigem usutavasti jah ehk siis Paide Mink ise ka praegu päris täpselt aru ei saanud, kes selle kaardi sai aga Reinso siin midagi tundub, et ütles Ja siin minnaks juba ajaloolist väravat lööma, Sobchenko oli kannaga tõmbamas kasti joonelt üle enda pea üli täpselt latti alla. Metsale see probleem valmistas ka, aga lõpuks kätte sai. Vot see oleks olnud värav, mis oleks ületanud uudiskünnise igas maailma jalgpalliportaalis, ka nendes kõige suuremates. Vaatame korduses. Ja, pall käis vist isegi latis ära korraks. Sobchenko paremal ääred võtab kiirus ülesse. No Vruusovi suunas tuleb väga terav senderdus, aga lööki. Lööki sealt ei tule. Mõlemad meeskonnad siin vahetust valmis panevad, näete juba Kovaltšuki seal seismas ka. Peatreener Kuuretškiniga neljanda kohtuniku juures ja Vaide poole pealt on sisse tulemas siis Kaarel Kivimägi, number 46 peagi. Samal ajal Novruusov kastis palli veab, aga sööduga löögile kedagi ei mängi. Kita Mihailov, Aleksandr Sakarljuka. Cherezov. Rahulikult naudib Narva Talant seda mängu praegu. Pool tundi minna, mäng on tehtud. Saab siin lihtsalt jõu ja ilu numbreid pakkuda rahvale. Ja miks mitte Cinedo Tšofri väravate saldot kasvatada. Nii, alustuseks Kaarel Kivimägi nüüd platsile tuleb. Ja puhkama läheb. Tundub, et number 9. Rauno Rikberg. Tipuründaja Rauno Rikberg ja siis Kivimägi. Tundub, et läheb siis vasakule äärele ja rõivasepp Sander tippu. Ja Arseni Kovaltšuk tuleb platsile. Nurlan Novruusovi asemel mõlemad vahetused tundub 62. minuutil aset leidsid. Ei rõivas see pika vasakudäärel ja Kivimägi ise tipus. Esialgsest liikumisest tegin natuke ennatlikke järeldusi. Ja siin Paide saab välja kätte karistuslöögi. See kord ei minda Austaali tsenderduse manu, vaid pannakse lühikese sööduga pall mängu. Puhke võtab Ivan Jushinit ette, aga Ivan Jushin konkreetselt paneb keha vahele ja sellest piisab. Aga nurgalöök Paide kolmel ikkagi tuleb. Auvärav kätte saada vähemalt oleks kindlasti eesmärk oma ette ka Paide poolt.
Komandid Paide 3 prezašla zamena. Paide... Ustal sendardab kii, aga jällegi Cireso õige koha peal vahel. On viimasel ajal see mees head hoogu leidmas ka täna. Väga priima esitus Maksim Cirezovilt. Kovalchuk, esimesed puuted on head, viib palli rünnakule. Joffri tagasi Kovalchukile. Komandid Narva Trans prezašla zamena. Нарва Трактика Усейсус, стоим узвоеду. Вместо Нурлана Нарузова, номер 7, на поле вышел Арсений Ковальчук, номер 71. Ja nüüd Paide ründad üldse ääred ja kõik asjad ära vahetanud on. Kivimägi ise paremal ja puhke vasakul, aga see selleks. Sobtšenko senderdab palli kasti, Joffri otsib juba oma neljandat, aga pall jala küljest... Paide kaitse jala üllest kaugemale ei läinud. Irje. Tubarik. Rõivaseb saab siin rahulikult. Palli küll omaks võetud, aga siis selle kohe Irjele kaotab. Järgmine transi vahetusmees on Sergei Kondratsev. Ja tundub, et viimaseks jääbki Solenkov, kes täitsa üksinda sooja teeb. Sakar Lukas ja Sobtšenko seina mängivad. Ja siin Sobtšenko on kindel, et tegelikult oleks pidanud ju vilet andma tema vastu tehtud veamärgiks, aga seda ei tehtud. Irje. Sakar Ljuka Kovalchuk kastis on ja siin juhtus nüüd niimoodi. Ja mees ise ka naerab. Ma pind lihtsalt jalgealt ära läks ja transi pingil on ka lõbu laialt praegu selle äparduse järel. Käos väga efektselt siin Kivimägi vastu tegutseb. Mihailov rahulikult vaatab seal ringi. Nii ja suure segaduse korraldavad Paide mehed seal enda karistusalas ja siin Sobtšenko tahab juba penaltit saada, aga seda ei tule. Arvas, et pandi talle jalg ette, aga siiski mitte. Mägi siin saab kiita ja kaitse tööst enda pingilt. Ja ei saa Kovalchuk, ei saa. Aktiivselt on ta alustanud küll ja selgelt mees on näljane, aga mingid uksed on seni ikkagi igale ajal ees kinni pandud. Sergei Kondratsev väga pikalt juba oodanud on oma vahetust ja nüüd Paide poole pealt ka Kris Lee. On siia neljanda kohtuniku juurde seisma tulnud ja on ka juba paar minutikest saanud seal väikselt põksuda. Ei ole... Pall lihtsalt auti läinud või kohtunik pole pidanud vilet andma, et saaks vahetused ära teha. Nii ja nüüd hakkame siis vahetama. Sergei Kondratsev tuleb nüüd kelle asemele, tuleb Nikita Mihailovi asemele.
väljavõlt samuti arnaselt väga paljudele teistele Transi mängijatele täna korralik esitus. Ja Kris Lee tuleb siis Sander Rõivasepa asemele, kes ka ikkagi selgelt kõik endast väljakule täna jätnud on. Место Никиты Михайлова, номер 13, на поле вышел Сергей Кондратьев, номер 16. Мягус Махус, Никита Михайлов и Атева Азмалетули, Сергей Кондратьев. Кондратьев кастис. Teeb kohe asju ka ja läheb löögile, aga Raiko Mets alt nurgast püüab. Sobchenko läheb löögile ja lööb Metsale pihta. Tegi ennast väravat suureks ka, aga siiski löök ka üsna väravahi peale tuli. Sobchenko liilgab võimalus üks ka endale täna siin kirja saada. Rene Puhke. Proovis siin Ivan Jušinist kuidagi mööda ennast saada, aga see ei õnnestunud. Martin Ustaal taas kord nurgalööki annab. Otsis ta... Tundub, et Lelsaart, aga sellest nurgalöögist ka Paide enda auväravatana kirja ei saa veel. Ja vahepeal on tulnud ka ametlik publiku number, mis on ikkagi karikavõistluste esimese ringi kohta, kus mängivad Premium liiga meeskond koos teise liiga meeskonnaga. 340 pealtvaatajat, väga korralik number. Tehakse siin Kovaltšukile viga. Kiirja paneb kiiret mängu, Sakar Ljuka. Martin Käos. Sobchenko. Sakar Ljuka uuesti. Paide paremalt ääret tuleb Trans, aga Käose tsenerus jääb kasti pidama, tuleb seal tagasi, temal endal jala peale ka kohe. Ja Narva Transi kolmandaks vahetusmeheks Nikita Sovankov peagi saab. Ehk siis Plotnikov ei tule ikkagi täna mängu. Ja keegi kuskil maas on Paide parem kaitsi Andre Mägi. Puhke palli auti lükkas. Ja kui Mägi mängida ei saa, siis on suur pahandus küll, sellepärast, et Paidel on kõik vahetused tehtud. Trans ka oma viimase kohe ära teeb Nikita Savenkov. Maksim Tšerezovi mäng läbi saab. Väga visakas esitus sellelt noorelt keskaitsjalt. Komandi Narva Trans zamena. Vmesto Maksima Tšerezova, номер 11, na pole vyšel Nikita Savenkov. No vaatame, kuidas siis Mägi veel paraneb, kui üldse. Vasakus äärega mulle tundub, et seal midagi toimetatakse. See nii siis Paide kümnekesi on, kuna vahetused kõik tehtud. Ja Rene Puhke siis tema kohale parem kaitsesse läks. Vasak põlv, vasak säär, midagi sellist.
Ka ill natuke haiget saab. Ja tuleb tagasi Mägi platsile, ehk siis puhke saab minna jälle paremal äärele, kus taal sealt omakorda keskele, kuhu enne siis tühi koht jäeti. Kui kümnekesi oli, kus taalilt hea pall, aga saame kohv kaitses ka praegu. Mehe eest väljas oli ja tegelikult seal olukorras oli ka sulu seis. Kovaltšuk tagant läbi ja kahju, et siin mängus ikkagi kiiret pinge ära võeti. Paide kolm on oma kvaliteeti näidanud, aga lihtsalt füüsilise pealt. Ja Iirja siin ei löö ära oma suurepärast võimalust, aga füüsilise pealt peaasjalikult muidugi ka transimängijate kvaliteet ei ole ka halb, muidugi mitte. Eks nad ikka natukene paremad ole kõik, kui need paidemehed siin. Siis mitu aastat enamus pole kõrgliiga tasemel jalgpalli mänginud, aga siit oleks võinud saada põnevus kohtumine. Aga selle eest tuleb ikkagi transi kiita, et nad on omad asjad korralikult ära teinud. Kalika eksperdid, nagu nad on siin viimastel aastatel olnud. Viimased veerand tundi siis minna on veel seda kohtumist siin. Sobtšenko on bravuurikas jälle siin midagi, seletab kohtunikule. On tal omad asjad olnud täna õiendada. Tubarik. Ustaal. Puhkesi mängib Kovaltšuki jõuga praegu olukorrast välja. Kivimägi, see võib olla koht, kus lüüa vastu värav, aga Matrossa või Apia kahekesi asja klaarisid ja kontrollisid ka. Samenko, Ivanjušin jälle tagant sööt käima pannakse. Kovaltšuk. Ja kas saab siit Sakar Juka löögile ka? Tubarik paneb palli üle otsajoone nurga löögiks. Sakar Juka võtab nüüd Andre Mägit ette. Iirje. Reinso. Jälle puhke kaudu paremalt äärelt. Kondratse vettis siin külje joone vabaks. Puhkel nüüd läheb lõpuks jälle jalge alt ära. See on olnud suhteliselt tavaline asi tänases mängus. 3-4 korda vähemalt, kui palliga mehel lihtsalt. Midagi juhtub, kuigi kontakti ei ole vastasega. Lee tõstab ette sinna Kivimägi suunas. No, Pia on olnud suhteliselt võimatu missioon. Täna Paide ründajatele seda meest üle mängida. Cherezovi vastu on variante vähemalt tekinud, aga kuigi ka need on hästi noor keskaitsa ära kinni keeranud, aga Piahki vastu suhteliselt lootusetu isegi.
Kubarik. Paidel on täna tulemas. Joffri vall on üle värava ja sealt ikkagi ei tulnud ka, aga Paidel on täna teine meeskond võitlus tules. Paide 4 lausa. Ja seal mindi esiliiga klubi Kohtla-Järve vastu 1-0 juhtima. 4. minutil jäi ka Järve kiilalt 10. Eerik Rugloffi 2. minuti punasest kaardist. Meeskonna kapten siis Järvel. Aga teisel poolel ikkagi 2 ära löödud ja ka Paide 4 on kaotus seisus sarnaselt Paide 3-le ja siin saab samal ajal praegu Martin Käos kollase kaardi 80. minutil. Kui Kivimägi maha võttis. Vabandust, mitte Käos, ikkagi Fosu Apia. Selle kaardi teenis. Paide jooks jätkub liiga hooaeg juba 1. augustil, kui siis Põhja Sakalat võõrustatakse. Seni terve liiga peale kõik mängud võidetud peale ühe, kui Flora U19-ga viiki mängitud on. Või viiki mängiti. Ja Narva Trans siis jätkab oma hooaega samuti 1. augustil ja seda taaskord siin Narvas ja seda taaskord sokerne.ee ekraanil. Ehk Narvat on meil palju, Narvas käime ka palju, Narvas meile meeldib. Lootavasti Norvale meeldib ka, kui meie siin käime ja nii edasi. Aga tõesti jah, siis 1. augustil juba taaskord Sokernetis saab vaadata Norva Transi jalgpalli mängimas. Vastaseks siis FC Kuressaare, kes võtab loodetavasti oma fännid ka kaasa. Ja Transi üldse augusti kuu jooksul 5 mängu peab ja neist 4 teeme Sokernetis ülekande, neist 3 on Narvas. Nii et tõesti siin käia tuleb ja see on tegelikult ikkagi jah, täitsa tore. Aga Ivan Jussin vasakul äärel. Mägi siin ikkagi nüüd võtab jõuga maha. Peaasi, et Ivan Jussin mööda ei saaks, võtab selle kaardi ka rahumeelselt vastu. Sai sellest aru ja ütles kohtunikule ka, et õige otsus. No, siin pole. Pole kahtluski ja tõesti ei ole kahtlust ka selles, et see on karistuslöök, mitte penalti. Cirka meeter, sealt veel kasti minna oli. Raiko Mets paneb endale 2 meest müüri. Aleksander Sakar Ljuka pehme pall Joffrile. Joffri meetri 2 pealt. 3 pealt paneb selle palli üle värava peaga. Alustab Paide lühikese sööduga. Lee. Kivimägi lühikeste ühe puute söötudega siin. Arutatakse ja siis pannakse vasakule äärele, aga seal palli kaotus. Nikita Sankov, see mees saab täna kõige vähem mänguaega, viimane vahetusmees tema oli. Kovaltsjuk otsib Joffrit ees, eksib siin Tubarik, Joffri võtab tal palli jala pealt ära. Vasakuga toob siia kasti joone peale, kus on Paide mees vahel. Ustaal. Aga jälle Piah. Vana rahu ise, seal viimane kaitse on. Sobchenko ei lase palli auti. Mirjalt sendardus.
Natukene tubarikule siin raskuseid valmistab, aga mitte liiga palju. Puhke nüüd. Ma loodan, et need sõnad ei olnud eetrisse kuulda. Ei olnud ilusad sõnad. Jakobson annab andeks. Juulise peaga ta maha võeti. Tubarik. Enam ei ole palju jäänud, kuni Narva Trans karikas edasi purjetab. Aga võiks ja kumb pool meil ja siia mängu lõppu veel midagi ilusat pakkuda. Kas siis Joffri neljas või keegi teine seal Narva Transi poole pealt või siis ikkagi Paidau värav. Oleks ka tore. Esimene muidugi märksa tõenäolisem ja siit võibolla see juba tuleb. Ja on penalti nüüd või ei ole. Ikka on penalti. Ja kes läheb lööma, tundub, et Kurotskin pakkus praegu Nikita Sankovile. Tõusis pingi peal püsti, mine löö sina ja Sankov raputab pead, ma ei taha. Väga ootamatu dialoog oli see ja tundub, et Aleksandr Sakaljuka seda penaltit ikka lööma läheb. Kovaltšuki siin mets maha võtab. Ja saab ära vahtra Iko Metsin ka kollase kaardi ja kahju tõesti, et Savenkov seda lööma ei lähe. Vaid ikkagi Sakarljuka. Aga selline huvitav seik siin vahel oli ja Sakarljuka lööb niimoodi ära. Selle oleks pidanud Mets vist ikkagi ära võtma, eriti kui ta sinna keskel juba seisma ka jäi. Aga 4-0 86. Minutil on tõsi asi. Üsnagi sirgjooneline penalti, ma arvan, on selle iseloomustamiseks küllaltki täpne omadus sõna. Natukene Mets kaldus paremal ära. Kui põhimõtteliselt jäi küll keskele, aga tema poolt vaatas kaldus paremale ja tema poolt vasakule see löök tuli ja sellepärast ta siis ei suutnud sinna ennast ette sätida. Aga Sakarjuka ka siis ja teine mees on, kes täna skoori teeb. Lee. Ja pikalt purjetab. Kris Lee, aga jääb pall vähemalt Paidele. Kõil natukene oma seda paremat säärt mudib, aga on terve ja mängib edasi. Eksib siin Mets Joffri vastu mängides. Kohe see saatuslikuks ei saa, aga pall jääb Joffrile ja Trans. Nüüd hakkab siin midagi arutama, saavad kätte nurga löögi. Karljuka viimase väraval olnud mees läheb seda ise andma ka. Ole ajal Transi Pink pakib ennast kokku ja lähevad mängijad rahulikult pesema ära juba. Jääb ainult treenerit ja tiim sinna pingile istuma.
ka siit transi rünnakus praegu midagi ei tulnud. Viimased kaks minutit käima läinud. Sakarljuka otsib Sovtšenkot, leiab ka, leiab väga kõrge sõõduga, aga leiab. Natukene see pall nüüd jäi isegi Tšofrile kõrgeks. Võigi selliseid senderdusi Eesti liigas liiga palju ei ole, millele tema ei ulatuks. Tubarik. Puhke ja Ivan Jušin võitlevad, Puhke ja Salenkov võitlevad. Oi, et nüüd oli siin oli küünar nuki löök õlli poolt vist Kovatsuki näopiirkonda isegi lausa või sinna kõri suunas. Kohe ära vilistatakse ka see. Ja sinna Kovatsuki lõua alla kaela pehta. Laks tuli. Kaardist pääses. 90 kohe täis on ja siis näeme ka palju lisa tuleb. Ja üks minut sümboolselt seda kohtumist veel alles jäänud on. Jää. Saab tagasi. Ja on siin natukene Paide mehed veel ehitamas endale, aga siiski mitte nüüd. Iirjale variant tekimas on, läheb ka eemalt löögile, mets selle tõrjub ja sellega tõenäoliselt see kohtumine ka läbi saab. Avab veel. Aga siin fikseeritakse kukepallile käemäng vist. Sanna Jakobs on ühe võimaluse veel Paidel. Või Transil midagi ei orgunnida. Ei. 4-0 Narva Trans. Selle kohtumise võidab siin Karika hooaja esimeses voorus. Paide linnameeskond kolme vastu. Juba kuuendal minutil see asi ära otsustati põhimõtteliselt, kui Tšofri oma esimese lõi kokku Tšofrile siis kolm. Aleksander Sakarljukale penaltipunktilt tuli neljas. Ärge teie veel ülekannet kinni pange, proovime tuua teieni ka asjaosaliste kommentaarid.
Kubarik, Karl, selline iga-aastane preemliga mäng teil, üks teil iga-aast on. Karika mäng täna siis Narva Transi vastu esimeses voorus 0-4 kaotus. Mida sa kapteninna selle kokkuvõtteks ütled? No ütleme, et Narva ei alahinnanud meid. Vaadates koosseisu siis ikkagi tulid maksimaalselt ja keskendusid ja mängisid täiega, ütleme. Noh, mis isenesest on nagu tore, et me seda nagu soovisimegi, et nad tuleks, paneks meid proovile ja ütleme siin võibolla paremal päeval oma mõnega momenti oleks sisse ussitanud, oleks võinud siin päris huvitavaks minna, aga noh, au vastasele, et väga, väga noh, klassiga võistkond, et pole midagi öelda, et panid meid nagu pingutama teiega ja noh, ma usun, et me panime neid ka ikka natuke pingutama, et selles mõttes oli nagu päris siuke huvitav mänge. No sina keskaitsena pidid maadlema palju Chinedo Chofriga, kes teile täna lõi kolm. Mis sa selle kohta ütled, kas ründaja kvaliteet oligi nii kõva või ise ka natukene mingis olukorras? Läsid ennast üle mängida? Noh, eks see on ikka tiimi töönel, et see pall neil liikus hästi ja poiss on muidugi kiire ka, et ma hakkan 40 siin saama, et Ormes on 15 aastat nagu noorem, et kiire ka, et ei noh, sundis pingutama, ütleme, et tubli poiss ja et Rik pole midagi öelda, et edu tal igal juhul. No aga enda meeskonna mäng, kuidas tundus? No ütleme, oleks nüüd palliga ikka ta nagu suutsu parem olla, et me oleme üldjuhul suut nagu paremini mängida meistriliiga võistkondade vastu, et eks Narva tuli isuga ja võitis selle ruumi nagu ära ja võibolla tahtis natuke harjumist saada, et väljak on Paidega võrreldes siin ikkagi nagu suur, et pidime noh, igale poole lisameetrit tegema, mis lõpuks kulutas meid ja tegelikult teisel poolel oli ikkagi näha, et me sinna nende kolmandikule väga ei jõudnud, et kuum oli ilmselt võistkonnal nagu päris tühi, et aga noh, seal teha, kvaliteedi vahe. Kui oluline on Paide kolme jaoks Karika hooaeg üldse, et see on kahju, et esimeses voorus tuli meistriliiga satsi vastu või kuidas see, kui oluline see on? Eks see on muidugi oluline, eks me alati nagu tegelikult ootamegi midagi sellist, et saada sealt kuskilt top võistkond nagu vasta, aga võibolla oleks võinud peale väikest, meil oli väike paus, oleks võinud nagu ühe ringi võibolla saada liigat või midagi nagu mängida, et meil üks sõprus kohtumine seal kuskil mingi kolmanda liiga võistkonna nagu oli, et noh, natuke rütmi tagasi, aga ma ei usu, et see selle taha nagu siin täna jäi, et me olime täielikult maksimaalselt valmis ja parimas koosseisus, et vastan lihtsalt mängis üle ja oli parem see kord. Selge, aitäh sulle Karl ja edu Paidele tulevikus. Ja siin on ka Roman Sobchenko, Narva Transi mängumees. Roman, 4-0 võit täna Paide kolme vastu. Kas Karl Tubarik arvas, et loodetavasti panid nad teid pingutada? Kas te pingutsid täna täiega? Ei, muidugi vastast ei tohi kunagi ala hinnata ja neil on palju kogenud mänge ja üleüldse me teame, et nad on päris okei meeskond. Et jää natuke võib-olla oli jalgades see Premium Liiga kohtumise leigõnju vastu, see väsimus kaks päeva tagasi oli mäng, aga alati on vaja maksimaalselt keskenduda ja täiega panna, nii et nad andsid hea võitlust ja see oli hea mäng. Treenerid panid väljakule maksimaalselt tugeva koosseisu põhimõtteliselt teil. Kas enne mängu riietsruumis oligi see põhiteemaks, et mängite küll teise liiga meeskonna vastu, aga selgelt ei tohi alahinnata, ei tohi minna mütsiga lööma? No jah, nagu ma ütlesingi, ühtki vastast ei tohi alahinnuta, et jah, see oligi see. Ja kuidas mäng tundus? Oli esimeses minutis saadik teie kontrolli jälle kiire avavära, võimselt oli ka täpselt ideaalne algus? Jah, oli, aga võib-olla ka see natuke uinutas meid, et me lasime need käigud maha ja riietsruumis natuke saime paandada selle pärast. Ja teine poolaeg, ma arvan, et me kasvatisime natuke tempot võrreldes esimese poolaega. Nii et jah. Chinedo Chofriga tundub ka koostöö ikkagi meeskonnal aina paremini sobib täna kübaradrik temalt. No me tekitisime palju momente ja ka enne mängu meil treener ütles, et meil umbes ühe varava jaoks on vaja 5 momenti teha. Et ma ei tea, kui palju me tekitisime täna, aga piisavalt, et need 4 varavad tuleksid, nii et jah, ta tubli, et lõi oma võimalust ära. Miks see penalti lööki keeldus minema Nikita Savenkov? Mul tundus, et treener nagu tahtliski, et penaltit läheks lööma Savenkov, aga tema sünnipäevalaps vist, nagu ma aru saan, ei soovinud seda. Jah, ta on sünnipäevalaps, aga ma ei näinud, et ma ei kuulnud, et treener ütles midagi, aga meil on mängija, kes lööb penaltit ja see on, ma arvan, pigem oli see distipliini asi, et see, kes ta alust lööb, ta lähebki täna lööma. Aga nüüd seis on päris hea teil ikkagi, järjest võidud tulevad, siit on hea, et liigale jälle edasi minna, jällegi enese kindlus kasvab ja kasvab. Jah, muidugi, me teeme selle nimel tööd ja kunagi see peab ikka viljak andma, nii et ma olen õnnelik oma meeskonna üle praegu.
Seda on tore kuulda. Aitäh sulle, Roman, ja edu. Ja siit Narvast me lõpetame, aga Premium liiga naaseb juba sel nädalavahetusel, nii et jalgpalli ülekandi, et sel nädalal on palju meil Sokkerneti eetris ja püsige ikkagi siis meie lainel ja kena õhtu jätku. Tunnen, kuidas iga järgnev südamelöök on eelmisele lähemal. Soontes torm läbi just kui raju meri. Jalad ei puuduta maad, kuid seis on kindlalt paigal. Ei ole muud kui see hetk, siin ja praegu. Kuni voolab siis alati, tõmme hindame. See ongi see tunne, kui elus on maitset. Alekok Premium. Alkoholi vaba. Aus ja eestimaine. Me mängu käima. Rendiseadmed Rami rendist. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. See tegelikult kõik on hästi lihtne. Sa tõmmad enda läpi namaste food, lööd sinna oma kalorid sisse, kui sa oled selle nutikelle poisi või ära sünkinud, siis ta pakub selle kehale vastu. Rimis on kõik palju lihtsam. Jälgi toitumisnõustaja tähisega hinnasilte. Isegi papa Karla saab aru. 29 LED-ekraani üle Eesti. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Meiega koos alati nähtav. On maitset.